Ютатано шумбрачинь темас. Ютазь иестэ седеень санонь орматне саласть 830 тёжадо ламо ломанень эрямо ды саизь куломань тувталтнэнь ютксо васенце тарканть. Талновтыця статистикадонть пачтясь Росстатось. Неть ды лия стака орматнень мереви кардамс, бути шкастонзо ютамс эсь прянь ваннома. Весемеде домкасто анок ёвтнемс Екатерина Евстигнеева. Вана уж зярыя иеть минек масторонь эрицятненень медицинань лезксэнь максоманть шождалгавты шумбрачинь ванстома раськень теварсевксэсь. Владимир Путин, Россиянь президентэнть федеральной собраниянтень кучомасо покш мель явозель диспансеризациянь ды медицинань профилактикань ванкшноматнень ютавтомантень. Ламотне эрицятнень эйстэ а молить медицинань учрежденияв, зярс мезеяк шумбрачинь коряс а талновты. Ансяк врачтне кемекстыть, а эряви учомс зыянонть ды орманть. Седе паро шкадо шкас ютамс рунгонь шумбрачинь ваннома. Диспансеризациянть мереви ютавтомс 18 иестэ ломантненень. Медицинань профилактикань ванномась ютавтови весть 3 иес. Поликлиникатнесэ улить медицинань профилактикань отделения ды кабинет, конатне важодить ансяк диспансеризациянть ютавтомга. Сёрмадстомс прянть те ванномантень мереви икелепелев. Врачтне кемекстыть, те тевесь пек эрявикс ды эрьва эрицянтень эряви муемс шка сонзэ топавтомга. Ламо шка те а саи. Диспансеризациянь васенце эскельксэнть ютавтомань кис эряви ансяк вейке чи. Мекс сон ютама, ёвтни Татьяна Кунеева, МРЦКБ-нь прявт врачонь полавтыцясь, Равчирень федеральной округонь прявт терапевтэсь, медицинань наукань кандидатось. Сейчас вантанок, что ломантне седе стакасто, седе пек сэредить не уже аволь инфекциясо, а эсест хронической аволь инфекциянь ормасо. И секс мерян, что диспансеризация молемс эряви. Сэредтядо, сэредтядо, якатадо тынь эсенк врачтнень или а якатадо. Молемс эряви свал и тень теемс эряви. Потому что сестэ минь лездатанок седе рана и седе покш пособка ули. Сетненень, кинь ули мелезэ ютамс диспансеризация, эряви пшкадемс эсь участковой терапевтнэнень эрямонь таркань коряс. Эрявикс конёвтне, паспорт, медицинань страховой полис. Бути маласо шкасто ютавтозельть медицинань ванномат, эряви саемс теде кемекстыця документтнэнь ды невтемс сынст врачонтень диспансеризациядо икеле. Васенце эскелькс эряви сёрмадстомс анкета, ютамс антропометрия ды онкстамс давлениянть. Ютавтови флюорография, максовить анализт, 35 иес ломантненень эряви онкстамс верьсэ холестеринэнть. Истя жо ванови глюкозась, тееви вачо пекес. Теде мейле ваннома терапевтэнть кедьсэ. Диспансеризация те скрининг. И зярдо тынь сатадо и минь мутано орма, конатась на ранней стадии, седе пособамтанок, и седе вадрясто можна пособамс, и седе вадрясто можна лечамс. И ломанесь седе куватьс эри. И секс мерян, диспансеризация, профилактический медицинский осмотр, сон вансты и шумбрачи, и эрямо. Ванстодо шумбрачинк ды шкастонзо ютадо диспансеризация. Ледстясынек паро лезкс эстензэ шумбрачинь ванстома раськень теварсевксэсь. Уледе шумбрат.